Thank you so much. Last tak apni khan sai dia karne bishi khushi paise. So, last te moi bi ekta kotha kobole mon jai ase. Jodi apni khan moi nishina dukhia manu, kinba jon alchi hoi kena kam nokori na bohi ase. Eni alchi hoi kena, eni nabohi kena, nijor pet palibo nimite apni khan bi eni murgi bikai nohoi kena alak kam bi na nijor pet family palibo nimite nijor pra kam bisarile bhal ase. Eni alchi bohi kena, eni nabohi kena na nijor pra bi pet palibo nimite enekai bohile bhal hobo de. Alchi pra toh manu eku pabole nai de ajikali. Ajikali gazetted officer khan he kheti kam kuri ase na. Aro moi khan dukhia manu, dukh pai kena thakia manu, etu khan he alchi hoi kena bohi ase de ajikali. Etu karne apni khan bi bhal para bhabi kena, moi dukhia manu ase, moi help kuribo manu kun bi nai. Sorry. Etu enia bhabi kena nijor para nijor pet palibo nimite ki ki kam hoile bi kurile bhal ase de koi kena apni khan ke etu ekta janai di ase. Thank you so much, kiman jon saise. Aro next video log pabo. Bye bye.